gatandatu habaye impinduka zitatu zihambaye mu gisata c'indero. Uwo mwaka nyene waranzwe no gutunganya gushasha inyigisho z'indimi. Ku Kirundi n'igifaransa vyari bisanzwe vyigishwa mu mashuri mato mato, hongeweko igiswahili n'icongereza. Abana kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri mato mato batangura kwiga indimi zine. Vyaragaragaye ko umwana agitangura amashuri mato mato adashoboye kwiga indimi zingana gutyo kuko zica zimucanga. Abajijwe mu rurimi kanaka akishura mu rundi, bikunyurwa nuko abigisha ata bushobozi bukwiye bari bafise bwo kwigisha izo ndimi zose. Mu mwaka wa 2012 niho hatunganywa ishure shingiro bihuza amashure mato mato ya kera n'igice ca mbere c'amashure yisumbuye, havuye ko umwaka w'icumi. Integuro z'ivyigwa zihindurwa guhera mu mwaka w'indwi kuduga gushika mu mwaka w'icenda. Mu nyuma bagaruka guhera mu mwaka wa mbere gushika mu mwaka wa gatandatu. Vyumvikana ko habaye gucurika urukurikirane rw'ivyakozwe. Inyigisho z'indimi n'ubuhinga ziza kuba umuzigo kubigisha kuko badashobora kuzitanga ku bana. Icegeranyo casohotse inyuma y'imyaka mikeyi cerekanye ko ishure shingiro ryaje gusubiza inyuma akanovera k'inyigisho, ariko nticigeze gihabwa agaciro. Guhera mu mwaka wa 2015 hatangujwe inyigisho shasha mu mashure y'inyuma y'ishure shingiro. Integuro z'ivyigwa ziratakaza akanovera n'ubumenyi bw'abanyeshure burasubira inyuma. Izo mpinduka zose zakozwe gihutihuti atavyigwa bibanje gukorwa. Indinganizo y'ivyigwa z'indimi zarakosowe, indimi zigaruka kuri zibiri, Ikirundi n'igifaransa mu myaka tangurira ishure shingiro. Umunani rw'amasendika yo mu gisata c'indero n'inyigisho mu Burundi FENASEB dusaba ko n'izindi mpinyanyuro zakozwe nabi zisubirwamwo. Turashimishwa n'umwitwarariko w'umukuru w'igihugu aheruka gusubira gutangaza ko hakenewe impinyanyuro z'inyigisho zirama. Ijambo umukuru w'igihugu ashikirije riba ari nk'itegeko, arico gituma dusavye umushikiranganji mu vyajejwe harimwo indero gucashira mu ngiro ivyo asabwa bidatevye. Umushinga arawufise ivyasabwe muri ya nama rukokoma yatunganywa muri 2022, mugabo bikeneye gushirwa ku gihe.